Ceiste chuig. An bhfuil na trítán ABD agus BCD ar dheis chuid ó chéile. So báling é sin álamach sa feicimid. So cúpla rád gur féidirling a rá díreachar an spota ná go bhfuil an 8 éad an seo ar cóhfuid leis an 8 éad sin. So is féidirling upper go raibh mar ag scríobh síos é gus sa léir tá fad AP chorm le fad DC, so is slasa é. An sin is féidirling a rá go bhfuil fad AD ar cóhfuid le fad BC, so AD ar cóhfuid le fad BC, so is slasa é sin. Cumála sin then, níl aon ólas tugad go méallir an é seo. Ach go bháin, de bhór go bhfuil, so níl is agin ag tús an ceist an cóthrómhrán éanú an Trialacha, ach de bhór go bhfuil na slasa ó córacha ar cóhvéid, is féidirling a ránis gur Trialacha. Agus de bhór gur Trialacha, is féidirling a rá go bhfuil na taobhanna ó córacha ag dod sa tróchéine. So nuair bhfuil sé sin agin, bí me dábalta rá aha, tá Z istigh ann. So tá an ilen sin ar cóhvéid sin. No, is féidir leat just rá, okay, is Trialacha sin, is Trialacha sin. An chud rudí is féidir leat a rá go bhfuil Z istigh an seo. An sin, so is féidir leat a rá go bhfuil an ilen sin ar cóhvéid sin. So sin trí slí gur féidir leat a rá go bhfuil ilenacha córachacha ar cóhvéid. So tá méid chun an ceann beidir seo a fiocha. So tá an ilen DAB, DAB, ar cóhvéid leis an ilen DCB. So sin é an ilen, agus sin an ilen I lár an dá slasa sin. Tá slí eile comá gur féad leat dhéanamh, so dúirmar go raibh na ilenacha sin ar cóhvéid, agus dúirmar go raibh an taobh seo ar cóhvéid le sin, taobh seo ar cóhvéid le sin, a cumála sin tá an taobh seo ins na dá trítán, so an taobh seo ins an trítán seo, agus an taobh seo ins an trítán sin. So is féidir leat a rá go bhfuil taobh BD ar cóhvéid le taobh BD is slasa é sin. So tá cúpla slasa, is féidir leat a rá go bhfuil sé omchuid de bhór slasa, na omchuid de bhór slasa, éilean slasa, an a cuid slite.